kima ne karua dan le ka mume jo apakanaka ko ram boinak le chin ram boinak hen parallel analysis to causatia karua e ko ram Union of Burma the root cause of problem boina from talk hen modern day the analysis kan to ajan tari comrades yabo tauche timi u onsa general onsaner puen ha yen dudia kapasia versus Japan por kon ha yen British por tai to dengan anatua akan andawa kan I talk dia mukose e pakate bi pingai me jo ma tari comrades kan timi kha bama pon se bama sisit pon se bama ti bama toy bama ha bama culture bama nationalistic mi pun tin lung pute a jesu ratwa min hanse diar kam min hanse en kalewa kan karen po jo British Army a kan tampi na to che cham Smith dun ha ju general rasi amane ka high ranking the highest ranking commander rasi so te ka ye bo to che le this is Japan ani kon ha ye ko ram under lu te ka an ma kha an thon dio ma lu cha na kan British po ka now an so na Calcutta ka retreat an to e current po jo British Army herin an to nak kan an nu pi an fa le an ram kha ka ta ko tha lo current drama kan itang ima ye bo to che ni ka abuse ara to na yen na tha na ma kha kha katale chima jan ethnic conflict violence le shim nam e pakhat le pakhat I talk na a ram pi dia mu ko se e chu ti chuan KNU ti ban tuk na kha ara chok an ma ram le an ni kun kil ve di le an ram ka kwe le to fascist Japan British le ko ti ko se ye bo to che ka do dingen Vietnam man do pi kha chok chun hu wa 1962 a kan zo sia chun ana an tai than na ko ram ni kha ana tai than na ana atai ti ka kan atu KIO le da dang po kan azimozan an chok chan in 88 ana tai pakhat om chan ma leu chana chun kan ma CNF le CNA nan ma moderator zan CJON ma ka kan radio ase etu avoiding nak ti ko sila kan zo sia chun 2021 ana tai hu chun PDF CDF apun punen a chok ke tu chu zathung play kan silai tia ro ase ma thana ka chun EAOs ethnic armed organizations por kien som thum pawji active ta takne som thum manan king moti kha rase e ma ka he kan zo te ka commonly ma chan li ti ko sila kan zo sia chun the political crisis in Burma, the root causes are deeply rooted in ethnic conflict. The raw cause. Ethnic mi pun pakale pakat irem lo nak I chok me the tua cause. Zita the fascist Japan po tari comrades po yebo tau ni kan Burma lumyuji wada kan promote akalpi. Ima lewa kan unu chan leo shim ka kan zo siya jan. Buddha Bada kan state bada nanga bada yen atuan ha katale chima chun Buddha Bada le bama te me kha du dress me pan hi e akal pi sung sa chun ne wen akai chan ne zeida to ti sia chun kan cha le ho literature kan clouding in ting tun na an ngai kan drama kan cha le ho ethnic minorities included Chin chon ko le pya tha ko sikilau the tan sure kai chan ne zeda to ti sia chen kan nationalities Chin te me ka Chin current te me nationality ka completely adong di kan ani ti me chu si ko Chin national day ka Chin nationality ban to kan an siang ti lau e chu chu take assess ti ko si lo ani ti me a from pi cho ethnic cleansing mi phna pa pyang a to mi kha ani ti me se religion literatureและ national identity มาปฐุมค่าสนิทจะเองผิวแควดินเราอีติมิเส another words of say is it was a systematic way of implementing
a state policy through what is known as ethnic cleansing policy. Mà cha chun mà khát kha ethnic conflict timi kha kan political crisis a frampi asi timi kha mukose. Kan ram zonga hian chin ram zonga kan cha kan ho kan ram ti ko se kan ram zo atel le kan nga deu mo kan te deu mo timi atu tuan deu e vision kan dangai mi equality freedom le self determination zelom na pakhat le pakhat I khate evite making iso le male ma decision self determination zeda ka du timi ma pol khan kan nei lo wa chun ma kha khan root cause si peng lai tinga khan khatalia chim cause